Boże, to jest, proszę Państwa, Górny Śląsk, zwany powszechnie Wierchnym Śląskiem. Tutaj widać, dotarła w te miejsce cywilizacja zaawansowana Zachodu, a tutaj krajobraz tak zwany ludowy chłopski. I z kamratym Miłoszem wybraliśmy się na kopiec w Piekarach. Jak się nazywa ten kopiec? Kopiec w Piekarach w każdym razie. I właśnie ja na takim oto kole typu Wagant rodowodu przedwojennego ze zdupionymi przeciepkami, takimi polnymi drogami. No musi się przyznać, że był to pomysł dość, krótko mówiąc, hardkorowy. Także tutaj mamy krótki postój, nachycenie tak zwanego dechu i wyruszamy w dalszą podróż. Mam nadzieję, że dojedziemy do celu. No cudownie, bajecznie, patrzcie, dojechaliśmy w zasadzie. Oficjalnie stwierdzam, zdobyliśmy tą górę, zawiesiliśmy flagę i tak to wygląda. Proszę Państwa, Wierchny Śląsk, widziany, o tam pan paralotniarz, widziany z perspektywy, że tak powiem, odległej. Proszę Państwa, tu miałem nakręcić, jak jadę w super szybkiej prędkości z tej góry, ale jedną ręką z takiej góry to mnie jeszcze nie popierdoliło. Dobra, przeżył Rzech.